Sábadu loron 3 fulan Maiu ne'e, estrutura Universidade da Paz realiza konferénsia imprensa iha Universidade da Paz relasiona ho desizaun governu nian ne'ebé halo suspensaun abertura ba programa estudu foun, no mós deklarasaun husi Ministériu Ensinu Superiór, José Honório da Costa Jerónimo, ne'ebé hateten katak governu la presiza UNPAZ. UNPAZ preokupa ho polítika Ministériu Ensinu Superiór, ho deklarasaun balu ne'ebé la konstrutivu husi Ministru Ensinu Superiór katak governu la presiza UNPAZ. Ami afirma katak deklarasaun ne'e kontraprodutivu ba espíritu kolaborasaun entre setór privadu no mós setór públiku iha mundu edukasaun, no estraga morál komunidade akadémiku em geral, no liuliu UNPAZ ne'ebé durante ne'e servisu maka'as ba dezenvolvimentu sosiedade, nasaun no Estadu ho profisionál. Tanba ne'e, ami ezije katak: ida, Ministru Ensinu Superiór tenke loke espasu diálogu ho universidade sira hodi hala'o avaliasaun nakloke, justu, no bazeia ba dadus kona-ba suspensaun aberta ba programa estudu foun. Rua, antes foti desizaun, Ministru Ensinu Superiór tenke konsidera no rona mós hanoin sira mai husi Konsellu Reitór Universidade Privadu sira, nune'e labele monopóliu polítika akadémika no rezolusaun suspende programa estudu foun. Tolu, Ministru Ensinu Superiór tenke fó esklaresimentu nakloke kona-ba deklarasaun sira ne'ebé sirkula barak iha mídia katak governu la presiza UNPAZ. Haat, ba statement Ministru Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura katak governu la presiza UNPAZ, ami ezije atu ministru tenke husu deskulpa ba UNPAZ, espesialmente no ba públiku em geral, dentru loron 5, hahú husi loron konferénsia imprensa ida-ne'e. Karik iha períodu ne'e nia laran la iha resposta, maka UNPAZ sei halo manifestasaun pasífiku hodi defende dignidade sosiál akadémiku. Enkuantu UNPAZ fó ona graduasaun ba estudante rihun ba rihun husi background oioin, ne'ebé kompete ona knaar importante sira iha setór públiku, privadu, no mós sosiedade sivíl no militár iha rai-laran no mós rai-liur.